يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, лакха волча Дала вайга вайта волча Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара кхоачашагӀа долаш дола динца венав-кх. Ше мел долаш дола хӀама, Ӏибадатаца долаш дола хӀама а, вай вайле леладе дезаш долаш дола гӀулакхаш а цу пайхамаро вайна хьахьийхад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьалха вай хьоахадаьча хӀамаех хӀама дар, бусалба саго ший хоржаш болаш бола новкъостий цо дикагӀбараш харжа безаш хилар а, новкъосташкахь цо терко е езаш хилар а хьоахадар вай. Тахан вай дӀахо цу новкъосташца хоттаденна долаш дола хӀама хьоахадаргда, новкъосташца леладе дезаш дола гӀулакх малагӀа да пайхамаро вайна хьийхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏалимнаха вайна белгалдаьккхар а, сий долаш болаш, шоашка лерхӀам болаш болча наха цу хьакъехьа аьннар а малагӀа дар да. МалагӀа гӀулакх да новкъосташа бусалба динагахьа шоайла дӀа-хьа леладе дезар а, малагӀа гӀулакх да цар шоайла лораде дезар а, бусалба дино чӀоагӀа дийцад из, белгалдаьккхад из. Бакъда бусалба наха тахан терко еш хӀамаш дац уж, дукхагӀа мел дараш. Терко еш дац уж, хӀана аьлча, вошалле, новкъосталле яхаш долаш дола хӀама дунен хӀаман тӀагӀолла да мара, терко яц дукхагӀа болча наьха. Ба-м ба динах болаш, дина тӀагӀолла да вошал долаш бола нах ба дукха. Бакъда из динца долаш дола вошал а, динца долаш дола доттагӀал а, цунгахь леладе дезаш дола гӀулакхаш довзаш геттара кӀезига ба. Эггара хьалха бусалба сага, бусалба саг дукха везар а, цо новкъост ваьнна лоацаш вола саг дина тӀагӀолла да, Даьла духьа цо из лацар. Из да эггара керттера дар. Даьла духьа аьнна Ӏа хьайна бусалба вошах бусалба воша вар дий, Даьла духьа аьнна хьай новкъостах хьай новкъост Ӏа вар, цунга кхоачаш долаш цаӀ хӀама дац. Дунен чухь дац, ахарта ден чухь дац. Хьа дуне, ахарта ди тоадаргдолаш дола хӀама да из. Цудухьа йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла духьа бусалба вежарий шоайла дукха беза безаш хилар. Даьла духьа новкъостий шоайла дукха беза безаш хилар дувцача метте пайхамаро йоах: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Бакъда-кх шоана, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьаккха дича а ялсмале дӀачугӀоргдац шо, шо иман дилла даллалца, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бусалба саг мара ваха йиш йолаш вац цу ялсмале чу. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шо иман дилла бусалба хургдац шоана, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вӀаший шо дукха деззалца. Бусалба саг бусалба сага дукха веза веза, цун ди бахьан долаш. Цун ди бахьан долаш. Из бусалба хилар бахьан долаш. Динагахь чӀоагӀа из мел хул чӀоагӀа веза веза цунна, кхычарел цун ди бахьан долаш. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иман дилла хургдац шо, йоах, бусалба хургдац шо кхоачаш, нагахьа санна шо вӀаший дукха ца дезе. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Цхьа хӀама дувций аз шуга, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нагахьа санна оаш из хӀама хьадича, шо вӀаший дукха дезалургдолаш. «أفشوا السلام بينكم», шоайла салам доаржаде, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «السلام عليكم» яхаш дола дош дуӀа да из. АллахӀагара Ӏа хьай бусалба вешийна ехаш йолаш йола моаршо я из. Хьай динагахь маьрша хийла хьо, хьай вахарагахь маьрша хийла хьо, хьай цӀен ахьлошкахь маьрша хийла хьо, хьай лелабеча наькъагахь маьрша хийла хьо, хьай базарагахь маьрша хийла хьо, хьай мел йолаш йола Ӏалашонгахь маьрша хийла хьо, хьай са бусалба воша яхилга да из, «السلام عليكم» яхар. ДуӀа да из. Из доаржаде шоашта юкъе, йоах, вӀаший дукха дезаргда шо, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из мо дукха дийцад пайхамаро, бусалба нах шоайла вӀаший дукха безалургболаш дола хӀамаш дий, фу дича дукха безалургбар хьо бусалба нах шоайла аьнна аьлча, масала, пайхамаро йоах: «تهادوا تحابوا», йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ВӀаший совгӀаташ телал, йоах пайхамаро, бусалба нах шоайла вӀаший совгӀаташ теларо вӀаший дукха безаболийтаргба уж, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ВӀаший дукха дезалургда шо, вӀаший совгӀаташ де, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Масала, из да цхьа масал. Из вӀаший нах дукха безалургболаш дола бахьан дий, из лахар пайхамара суннат да, صلى الله عليه وسلم. Из масалаш мара дац, хӀанз ши масал мара дац пайхамаро доаладер, صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа бусалба нах шоайла дукха безалургболаш дола бахьан хьадар дий, пайхамара суннат да из, صلى الله عليه وسلم. Бусалба сага Ӏа тоам бар. Бусалба сага Ӏа тоам бар сагӀа да хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьога рузкъа деце, таро еце, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьай бусалба вешийна хьо велавенна духьал вахар сагӀа да хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из бусалба нах вӀаший дукха безаболча хӀамах да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أحب أن يجد طعم الإيمان فليحب المرء لا يحبه إلا لله عز وجل». Иман чам бий, иман марзо шийна кхетийта безам болаш вола саго фу де деза, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг дукха веза веза цунна, йоах, бусалба воша дукха веза веза цунна, АллахӀа духьа мара доацаш из дукха везар. АллахӀа духьа мара доацаш. Дунен бахьан долаш, е цунгахьа йолаш йола таро бахьан долаш, е цо хьайна деш долаш дола гӀулакхаш бахьан долаш, е хьайна из тӀехьа накъаваргва аьнна хеташ, е цхьа дунен интерес йолаш, из дац пайхамаро дувцар, صلى الله عليه وسلم. Бокъонца Даьла духьа хьона из дукха везавалар. Валлахьи, хьа цунца гаргало еце, валлахьи, хьона цо даь дика деце, Даьла духьа хьона из дукха везавалар дий, цунгахьа долаш дола ди бахьан долаш хьона из дукха везар, цо дий хьона иман чам кхетаргба хьона, йоах, бакъ болаш дола иман дий, цун чам, цун марзо кхетаргья хьона, йоах, из хьаде вӀаштӀехьадоале пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къади Ӏияда йоах: «وأما المحبة المشوبة بالأغراض الدنيوية والحظوظ البشرية فغير مطلوبة». Бакъда, йоах цо, саг сага дукха везар дий, йоах цо, дунен пайда тӀагӀолла да е адамий дегӀагахьа долаш дола хьашташ бахьан долаш хьона саг дукха везар, из дац, йоах, бусалба дино лехаш дар, из дац, йоах. «لأن من أحب لذلك انقطعت عند حصول غرضه أو إياسه منه». Хьажал, йоах цо, из дунен хӀаман тӀагӀолла да хьона саг дукха везаваларо фу ду? Хьайна цунгара хьабала йиш йолаш бола пайда бий, из хьо хьабаьнна ваьнначул тӀехьагӀа хадаш ба из безам. Е, масала, Ӏа дог даьха болаш бола пайда бий, хӀа, укх сагагара сона пайда баргба, укхунгара сона цхьа дика кхоачаргда аьнна Ӏа дог даьха саг, нагахьа санна из дика кхоачаргдац аьнна Ӏа дог ма диллинге дӀадибаьлар хьа из безам, йоах цо. Из бусалба дина тӀа болаш бола безам бац. «بخلاف المحبة الخالصة». ЦӀена Даьла духьа болаш бола безам бий, Даьла духьа хьона бусалба саг дукха везар, из даиман дӀалатташ да, из бусалба мел волча хана. Цу тӀехьа пайхамаро вайна хьийхар из да, صلى الله عليه وسلم. Идрис аль-Хавлани яхаш хиннав. ТабиӀинех саг ва из, رضي الله عنه. МуӀаз ибн Джабалах дувц цо, رضي الله عنه. Цхьан дийнахьа маьждиге вахар со, йоах, Дамаске, Идрис аль-Хавланис. Цу метте со волаш, «فإذا فتى شاب براق الثنايا», цхьа къона зӀамсаг вагӀар, йоах, маьждиге. Хьалхашкара цергаш геттара кӀай сийрда йолаш, цхьа белгал волаш. «وإذا الناس معه إذا اختلفوا في شيء أسندوا إليه». Цу маьждигера нах бий, уж зийра аз, йоах цо. Шоашта юкъе цхьа хаттар дезача, цхьа къовсам безача, из волча тӀаухар уж, йоах, уж нах. «وصدروا عن قوله», цунца дагабаьле, цо фу йоах хьаже, дувгӀар цар, йоах, шоаш деш долаш дола хӀама. ТӀаккха «فسألت عنه», хаьттар аз, йоах, нахага, фу саг ва из дӀавагӀар аьнна. «فقيل هذا معاذ بن جبل». Пайхамара асхьаб ва из, МуӀаз ибн Джабал ва из, аьлар, йоах, наха. ТӀаккха из пайхамара асхьаб волга сона хайча, из иштта дийна наха накъавоалаш, пайда беш саг волга из хайча, сона лайра, йоах, цу сагаца вӀашагӀкхета лайра сона, йоах. Аз фу дир, йоах. «فلما كان الغد هجرت فوجدته قد سبقني بالتهجير». Ӏуйра ламаза вахар со, йоах, азан далалехь хьалхагӀа. Маьждиге, цу маьждиге дӀачувахар со, йоах, Ӏуйра ламаз де аьнна. Азан далалехь хьалххе дӀачувахар со, йоах. Бакъда, йоах цо, сол а хьалха ваьннавар, йоах, из МуӀаз. Со дӀавахача хана цу кӀал вагӀаш вар из, йоах, маьждиге. Хьалххе сол хьалха хьавена. ТӀаккха дийна, «فوجدته يصلي», Ламаз деш из латташ бӀаргавайра сона, йоах. فانتظرته حتى قضى صلاته ثم جئته من قبل وجهه. Из ламаз даь валларга хьежа-хьежа, цун юхь йолча оагӀорахьа цунна духьал вахар со, йоах. فسلمت عليه. Цунга салам денна цу МуӀаз ибн Джабалга. قلت, аз аьлар, йоах: والله إني لأحبك في الله. Аз АллахӀа дув буъ хьона, Даьла духьа хьо саг дукха ма веза сона, аьнна, аьлар аз, йоах. Даьла духьа хьо саг дукха веза сона, аьнна. Цун вовзаш саг вац из. Цкъа дийна цунца йистхинна саг вац из, из МуӀаз. ХӀаьта дийна цунгара хьабоагӀаш бола пайда бахьан долаш дукха веза веннав цунна из. Шийна из дукха веза волча цу Идрис аль-Хавланес тӀаваха цу МуӀазага йоах, из малув шийна ца ховш. Из пайхамара асхьаб вий хац хьона цунна. Из малув хац цунна наха хьа ца аьлча. Ну, из пайхамара асхьаб хилча, цунна гонахьа доагӀаш дола хьал бӀаргадайча, цунгара хьабоагӀаш бола пайда бӀаргабайча, салам даларал совгӀа кхы цунца къамаьл даь йистхинна вац хьона из. السلام عليكم ше аьлча, сразу: والله إني لأحبك في الله. Аз АллахӀа дув ма буъ хьона, АллахӀа духьа хьо саг дукха ма веза сона, аьлар цо, йоах. Цига МуӀаза аьлар, йоах, тӀаккха, رضي الله عنه: آلله, бокъонца Даьла духьа дукха везий хьона со, аьлар, йоах. فقلت: آلله, бокъонца Даьла духьа дукха веза сона хьо, аьлар аз, йоах. Юха хаьттар сога, йоах, бокъонца Даьла духьа дукха везий хьона? Бокъонца Даьла духьа дукха веза сона хьо саг, аьнна. ТӀаккха фу дир МуӀаза? فأخذ بحبوة ردائي فحبذني. Са аба тӀара со хьа а лаьца, шийна дийна хьатӀаузавир со цо, йоах. وقال: أبشر, кхаъ ба хьога, аьлар, йоах, МуӀаза. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى. Даьла Элчан багара, Элчано ше хьааьнна хеза ва-кх со, лакха волча Дала аьннад, аьнна, АллахӀа дош: وجبت محبتي للمتحابين في. Бокъонца парз хинна, декхар хинна, сона дукха везар декхар хиннад шоана, со бахьан долаш бусалба саг дукха веза волаш волча сага, аьлар, йоах. والمتجالسين في, со бахьан долаш, са духьа мара доацаш, бусалба нахаца вӀашагӀветталуш, царца Ӏохайша волаш вола саг вий, динца долаш дола вошал тӀа гӀолла да, из шийга хинна волаш вола сага декхар хиннаб хьона са безам, аьлар, йоах, АллахӀа. То есть АллахӀа сона цхьаккха шеко йоацаш дукха везаргва из саг, аьлар хьона, йоах. КхоалагӀа: والمتباذلين في, са духьа, со бахьан долаш, шоай рузкъаш шоайла дехка болаш бола нах. Бусалба воша бусалба вешийна дехка долаш дола ахча, рузкъа, из хӀама кхувда ца деш, дӀа-хьа, Даьла духьа мара доацаш, из бусалба вежарашца дика хила аьнна, из ший рузкъа дехка волаш вола саг, цунна декхар хиннаб хьона са безам, сона из дукха везалургва хьона, аьлар, йоах, АллахӀа. Иштта кхаъ ба-кх со хьога баккха, Даьла Элчан багара сона хьахеза къамаьл да-кх ер, аьлар, йоах МуӀаза, رضي الله عنه. Из ба из Даьла духьа болаш бола безам. АллахӀа духьа хьона саг дукха веза валар яхар, из да из. Цу тӀехьа хьал цхьаькха фу аьннад, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу МуӀаза хьадувцаш да ер: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور. Са духьа, со бахьан долаш, вӀаший дукха беза болаш бола бусалба нах бий, царна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа айенна моттигаш хургья, деррига адама юкъе уж белгалбоахаш. يغبطهم النبيون والشهداء. سبحان الله. Лакха волча Дала цу наха енна йолаш йола моттигаш, уж айбаь йолаш йола моттигаш бӀаргайайча, гӀазота кхелха болаш бола шахӀидаши пайхамараши хьагаб-кх цу наха, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамараши гӀазота кхелха болаш бола нах хьагаб-кх, Даьла духьа вӀаший дукха беза болаш болча наха лакха волча Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа царна лургйолаш йола моттигаш бӀаргайайча, айбаь уж лакхбаьха, цар сий деш АллахӀа уж белгалбоахаш бӀаргабайча, уж тӀехьа царех хьагаб-кх, йоах Дала. Иштта кхаъ баьккхаб МуӀаза. Пайхамара цӀерагӀа из къамаьл дӀадувцар цар, صلى الله عليه وسلم. Даьла духьа долаш дола бусалба вошал а, уж новкъостий шоайла дукха безар а иштта хулаш да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше дӀахьийкхад новкъостаца мишта хила веза. Шеца хьа а леладайташ Пайхамаро из хоза гӀулакх, ше дӀа ца леладеш хиннавац из. ДукхагӀа долаш дола адам иштта да. Соца хьалеладе из хоза гӀулакх яхаш, ше дӀа ца леладеш из. Бакъда Пайхамар иштта хиннавац. Пайхамар воллашехь ше, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший масалца хьийкхад из. Вошал яхар фуд, новкъосташца мишта хила веза, Пайхамар ва из дӀахьийкхар, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа из чӀоагӀа терко яь хӀама да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Джарир ибн Ӏабдиллахь аль-Баджали ва Пайхамара асхьаб, хьал цо фу йоах: «ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت». Хьал? Аз иман диллача дийнахьа денз хьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цкъа дий хьона ше волча метте дӀа ца вуташ вита вац цо, йоах цо. Пайхамар мукъа мича хиннав? Пайхамар ха мича хиннай цунга, иштта мукъа волча ха, ханаш хиннаяц Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Бийсанна Ӏибадат деш хиннав из, дийнахьа бусалба дин доаржадеш, бусалба дина тӀа къахьегаш хиннав-кх Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ГӀазот хиннав из, мискача наха кхоачаш хиннав из. Ший мел долаш дола гӀулакхаш дий хьона Пайхамаро леладаьд-кх, Пайхамар дийна волаш, صلى الله عليه وسلم. Цунца дагабаьнна мара Пайхамара асхьабаша хӀама деш хиннадац. Иштта ше воллашехь цкъа дий хьона Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, со мукъа вац хьона аьнна, цкъа дий хьона сона дийнаш дагайоаккхаш, аз йоаккхаш йолча хана чухь, цкъа дий хьона юхатеха вац со, йоах цо, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «ولا رآني إلا تبسم في وجهي». Цкъа дий хьона Пайхамара духьал ма вагӀа вац со, йоах. Цкъа цун бӀарга вайна вац со, сона юхь елаенна из духьал воагӀаш мара, йоах цо. Елаенна юхь йолаш мара цкъа дий хьона сона духьал вайна вац, йоах. Да, эгӀазваха е, цӀимхара волаш е, е хьоза бала боацаш е, цӀаккха из Пайхамарга из мо хӀама дацар, йоах. Е Пайхамара асхьаб ва, е Пайхамара асхьаб хилча, Пайхамара новкъост ва ер. Гой хьона, Пайхамаро ший новкъосташца леладаь долаш дола гӀулакх иштта да-кх, صلى الله عليه وسلم. Ибн Баттала йоах: «إن لقاء الناس بالتبسم وطلاقة الوجه من أخلاق النبوة». Хьо наха духьал водача хана юхь елаенна волаш хьо духьал вахаре, цхьа цӀимхара воацаш, цхьа барт эза воацаш, цхьа хозача юхьаца хьо духьал вахар пайхамарий куцаех куцаш да из, йоах. Пайхамараш бий, берригаш укх лаьтта мел хинна болаш бола пайхамараш, цар куцаш хинна куц да из, йоах цо. «وهو مناف للتكبر وجالب للمودة». Из фу куц да хьона аьнна аьлча, хьогахь хила йиш йолаш йола курал, из курал хьох гаьна йоаккхаш хӀама да из, йоах цо. Хьа курал, Ӏа леладеш долаш дола гӀулакх, цунгахь курал гуч ца йоаккхаш хӀама да из, йоах цо, хьо велавенна, хоза юхь яь, юхь хоза яь хьай бусалба вежарашта хьо духьал вахар. Иштта дий, «وجالب للمودة», уж нах бий хьо духьал ухаш болаш бола нах, хьо царна дукха веза волташ хӀама да из, йоах цо. Хьо царна дукха веза волташ хӀама. Цу тӀехьа из а дий хьона вайна белгалдаьккха да-кх иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьабиб ибн Аби Сабита йоах: «من حسن خلق الرجل أن يحدث صاحبه وهو يبتسم», йоах цо. Бусалба сага хозагӀа долаш долча, къонахчун хозагӀа долча гӀулакхех гӀулакх да хьона, йоах цо, ший нахаца къамаьл дӀадеча хана юхь йий, ший юхь елаенна йолаш, юхь велакъаьжа волаш саг хилар дий, из дий хьона хозагӀа долча гӀулакхех гӀулакх да хьона, йоах цо. Пайхамаро вайна хьийха гӀулакх да, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро хьийхача гӀулакхех да бусалба саго ший новкъостага йоаккхаш йолаш йола цӀи, цунна хозагӀа хеташ йолаш йола, цунна дукхагӀа езаш йола цӀи цо цунна яккхар. Цхьавола саг хул-кх, масала, дий хьона, кличка хул цун дӀа, бера хана денз хьайоагӀаш. Ну, воккха хилча езаш хилац из сага. Ну, из Ӏояьккхача мара вовзаш хилац из наха, из цӀи яьккхача, иштта аьлча мара. Е, масала, цун сагагахь долаш дола куц бахьан долаш, цун хала оамал бахьан долаш, масала, тяжёлый аьнна оал-кх саго сагах. ЧӀоагӀа тяжёлый характер йолаш ва ер аьле. Ну, цунна дезац из Ӏоалар иштта. Иштта ца оалаш, масала. Е, допустим, дий хьона, цӀармат саг аьнна цӀагӀа ва из, Ӏа цӀармат саг аьлча, цун новкъа да. Е, масала, хоза цӀераш я цун, шиъ-кхоъ хоза цӀи я цун йоаккхаш наха. Цунна дукхагӀа езар белгалъяьккхе Ӏа, из цӀи дий хьона Ӏа яккхар дий, из а Пайхамара суннат да, صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро хьийха хӀама да из. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах: «مما يسوي لك ود أخيك», хьа новкъост, хьа бусалба воша вий, Ӏа новкъостал леладеш вола, Ӏа гӀулакх леладеш вола хьа бусалба воша, цун безам бий, хьо цунна дукха везар хьацӀендеча хӀамах да хьона, йоах цо, «أن تسلم عليه إذا لقيته», хьо цунна духьал вахача Ӏа цунга салам далар. «وتدعوه بأحب الأسماء إليه», хьо цунга йистхулача хана, хьо цунга кхайкача хана, цунна дукхагӀа езаш йола цӀи, цунца хьо цунга кхайкар, йистхилар. «وتوسع له المجلس إليك», Ӏоха аьнна из велча, масала, хьо вагӀача фусаме из хьачуваьлча, е цхьа таӀача метте шо дагӀе, хьо юстара ваьнна, из Ӏоховргволаш, из паргӀата вагӀаргволаш йола оагӀув Ӏа цунна яр дий, из а дий хьона цу хьа новкъоста, цу хьа бусалба вешийна хьо дукха везаволда укхаза долча бахьанех бахьан да хьона из, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, радияллахӀу Ӏанху. Из новкъост новкъосташца къахетаме хилар дийцад, Дала дийцад, Пайхамаро дийцад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала йоах Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». ХӀай иман дилла долаш дола нах, йоах, ер дин оаш Ӏо а тессача, ер дин дита а дита, шо дӀа а дахача, дина деха-деха, АллахӀ дов хӀама дац шоана, йоах, Даьла кӀалдиса хӀама дац, йоах. АллахӀо шо дӀадоахаргда, йоах, шоана когаметта кхыбараш хьабоалабергба, йоах. Уж нах мишта хургба хьона аьлча, АллахӀ дукха везаш хургба уж, йоах, АллахӀа дукха безаш хургба уж, йоах. Шо дӀадоахаргда, шо хувцаргда. Хьал шо дӀа а даьха, шун когаметта кхыбараш хьаоттабергба, йоах, АллахӀо. Но уж шо моргаш хургдац, йоах. Уж мишта хургба хой шоана, йоах Дала. АллахӀ дукха везаш хургба уж, АллахӀа дукха безаш хургба уж, йоах. «أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين». Уж мишта хургба хой шоана, йоах, шоана тара хургбац уж, йоах Дала. Уж иман диллача наха хьалхашка шоай оагӀув ӀотоӀабеш хургба уж, йоах. Скромный хургба уж, лакхбувлаш хургбац уж. Бусалба наха царца кӀаьда хургба уж, бусалба нахаца. Бакъда кераста нахаца шога хургба уж, йоах. Вай хийла саг, бусалба воша хийла, дина моастагӀашца цо леладеш долаш дола хоза гӀулакх а, дина моастагӀашца цо ӀотоӀабеш болаш бола оагӀув а хьона бӀаргабайча, Даьллахьа, цхьан дийнахьа мукъагӀа тхоца хургвалар ер, иштта аьнна хетаргдолаш хул-кх. Цхьан дийнахьа мукъагӀа иштта хургвалар ер тхоца аьнна хеташ. Царна хьесталуш, ӀотаӀаш, царна нисал деш, царна маркхетар кхы меттел кхыча беса хул цунна царца. Царца вахар кхыча беса хул цунна. Истол цо царга дӀахьокхаш дола гӀулакх кхыча беса хул цунна. Ер бусалба воша ва. Воша Даьла моастагӀа ва. А бусалба нахаца вац из иштта. АллахӀа йоах, иштта вар дӀавоаккхаргва аз, йоах, цун когаметта кхывар воалларгва аз, йоах. Но уж иштта хургбац, йоах. Иман диллача нахаца ӀотаӀа болаш, иман диллача наха шоай оагӀув ӀотоӀабеш болаш, иман диллача наха хьоастабенна болаш, кераста наха духьал шога болаш хургба уж, йоах. Цу тӀехьа укх аято вайна белгалдоаккх бусалба нах мишта хила беза. ХӀана аьлча уж ӀотаӀа хила беза, шоайла ӀотаӀа хила беза уж. МоастагӀий бий, шоай юкъара моастагӀий бий, царна духьал чӀоагӀа хила беза уж. Царна духьал е еза цар шоай курал, бусалба наха духьал ца еш. Царна духьал гучабаккха беза цар шоай низ, шоай сонтал, шоай хьинар, бусалба наха духьал ца деш. Из да из керттера дар, из да. НуӀман бин Башира йоах, Пайхамаро аьлар, йоах: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد». Бусалба нах, дий хьона, шоайла кӀаьда хиларгахьа, Ӏимерза хиларгахьа, вӀаший къахетаме хиларгахьа, уж цхьа дегӀ санна ба уж, йоах. ДегӀа хьа цхьа пӀелг лозабаьлча, е, масала, цхьа цхьаьг лозаяьлча, е корта лозабаьлча, деррига дегӀ, дий хьона, наб беш дац, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта вӀашагӀбоаккхаш ба, йоах, бусалба нах шоайла. Цхьан бусалба сага халахетар хилча, юхе бисача бусалба вежарашта халахетар хила деза цох, йоах. Из гӀадвахача, юхе бисачарга гӀадвахар хила деза, йоах. Иштта ба уж, йоах, вӀаший. Иштта хила безаш ба уж, йоах. Цу тӀехьа Ибн Хубайра йоах, хьал йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах иштта хила беза аьнна аьлча, значит, уж гӀулакхаш царна юкъе дукхагӀа мел хул, чӀоагӀагӀа мел хул. ВӀаший иштта тӀаотташ хилар а, вӀаший иштта дог лазаш хилар а, царна юкъе чӀоагӀагӀа мел хул, иман чӀоагӀагӀа хул цун аьнна маӀан да, йоах укх хьадиса. Фудайл ибн Ияда йоах: «نظر الأخ إلى وجه أخيه على المودة والرحمة عبادة», йоах цо. Хьал? Духхьал бусалба воша ший новкъоста, ший бусалба вешийна из бӀарахьажар, из дукха везаш, цунца къахетам гучабоаккхаш, из бӀарахьажар кхы меттел Ӏибадат да хьона из, йоах, АллахӀа Ӏа деш. Хьал, АллахӀа Ӏа деш Ӏибадат, АллахӀ раьза веш хӀама да хьона из, АллахӀа хьона маьл луш хӀама да хьона из, хьай бусалба вешийна, хьай новкъоста хьо хоза бӀарахьажар, цунца къахетаме хьо бӀарахьажар. Из кхы меттел Дала хьона маьл ла язбеш да хьона, йоах. Иштта да-кх бусалба вошал. Иштта да-кх бусалба дина тӀа долаш дола новкъостал, дий. Нах вӀаший новкъостий хилар, бусалба дина тӀа хилар. Царна маьл яхь долаш да из, маьл язбеш ба из. Дунен пайдал совгӀа, ахарта ден пайда совбоаккхаш да из, йоах. ДӀахо: «ولا تصح المحبة في الله إلا بظهور النصيحة», йоах цо. Даьла духьа из хьа новкъост, хьа бусалба воша хьона дукха везар, из гучадаргдац хьона, йоах цо, нагахьа санна хьо цунца дог цӀена ца хуле. واجتناب الغيبة, юхьдухьал вагӀача хана цунца хоза гӀулакх леладеш, из гаьнаваьнначул тӀехьагӀа хьо цун гӀийбат деш вале. وتمام الوفاء, иштта дий хьона из бусалба вошал, Даьла духьа хьона из дукха везар дий хьай бусалба воша, из хургдац хьона, кхоачаш хургдац хьона из, йоах цо, хьо цун тешаме новкъост хинна дӀавахалца. Тешаме новкъост хила атта дац. Хьалха дӀабаха салафаша оалаш хиннад, нах кхаь тайпа ба аьле оалаш хиннад. Цхьабола нах ба вӀаший бовзаш нах, просто бовзаш ба уж. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар мала да? Цхьабола нах ба вӀаший бовзаш хиларал совгӀа, кхы а цхьа хӀаман тӀа цхьа новкъостал да царна юкъе. Уж шоллагӀбараш ба. КхоалагӀбараш ба, доттагӀий ба уж, кхоаччара доттагӀий ба уж. Цудухьа из доттагӀа яхаш вола саг тешаме хила везаш ва из. Ший бусалба вешийца, ший новкъостаца тешаме хила веза. الوفاء яхар фуд хьона аьнна аьлча, вай устаз хьоахадаьд из, кхоачаш хилар. Из фуд? Бакъда лоаца аьлча фуд из الوفاء? Хьо тешаме хилар да, из кӀалвисача метте, из хьай новкъост хьо Ӏокхоссаш ца хилар да из. ШоллагӀа, الوفاء яхар да, хьай новкъост волаш вола саг нагахьа санна букъ тӀехьашка цун сий ӀотаӀадеш дале, е из воацача метте цох дош оалаш моттиг яле, хьо цунна тӀаотташ хилар да из, Ӏа цунна гадаккхар да из. Тешаме хилар яхар из яхар да. КхоалагӀдар да, нагахьа санна хьо гаьнаваьнна вале, дӀавахав хьо, масала, хьа рузкъа да диса, е хьа фусам я йиса, хьо гаьнаваьннав. Хьо гаьнаваьнначул тӀехьагӀа из хьа новкъост хьона когаметта отташ ва из. Хьона когаметта отташ. Ӏа санна хьа хӀама лорадеш, Ӏа Ӏайха лорадеш беса хьа хӀама лорадеш хила везаш ва из. Бусалба динагахь الوفاء яхар из да. Новкъост новкъоста тешаме хилар яхар из да. Дунен пайда хьатӀабенна бенгехь, хӀа, сона ер пайданех да аьнна, новкъостий Ӏокхувсар, из бусалба динах дац. Саг халча этта вале, цунна эшаш долаш дола гӀо Ӏа гуча ца даккхар, хьай низ кхоачаш долаш дола гӀо, хьай вӀаштӀехьа долаш дола гӀо Ӏа гуча ца доаккхаш витар, из бусалба динах дац. Хьо гаьна ма ваьллинге нагахьа санна хьох из тешаме веце, хьа тийшача балхах из тешаме веце, из бакъдолаш дола бусалба вошал новкъостал дац. Цудухьа из да вайна бусалба дино хьийхар из да. Ибн Ӏаббаса васкет ду МуджахӀидага. МуджахӀид ибн Джабар вий, ший ученик, цунга йоах цо: «ولا تذكر أخاك إذا تغيب عنك إلا بمثل ما تحب أن تذكر به إذا غبت». Хьал, йоах цо, хьай бусалба воша вий, из хьоаха ма велахь, йоах цо, хьо воацача метте, хьо хьоахавича дика хетаргдолаш дола хӀаманца мара ма хьоахавелахь из, йоах. Хьайна мишта хет хьона, хьо воацача метте хьо хеставар, хьо вувцар дика хет хьона, иштта вувцалахь, йоах, хьай бусалба воша. Хьайна дика хеташ беса. Иштта хила деза, йоах цо, бусалба вошал а новкъостал иштта хила деза, йоах. ДӀахочо новкъостал алац. ДӀахо йоах цо: «ما ذكر أخي عندي في غيب إلا تمثلته جالسا». Се воацача метте, дий хьона, е се вагӀача метте, из са бусалба воша вагӀаш веце цу мажлисе, нах вӀашагӀкхетача метте, бокъонца из сайна хьалхашка вагӀаш мо дувц аз, йоах, цох оалаш долаш дола дош. Из хьа сурт оттаде, хӀа, ер вагӀаш ва аьле, представить вай из, иштта мара оалаш дац, йоах цо. Цудухьа иштта хила деза, йоах, хьа вошал, иштта леладе деза Ӏа, йоах. Бусалба нах вӀаший зерат деш хилар, вӀаший хьоашалгӀа ухаш хилар. Миччахьа вале а ший бусалба воша волча метте, из бӀаргагу, цунца вӀашагӀкхетта, из вахар, цун дозал дукха дийцад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из да новкъостий, бусалба нахах шоайла леладеш дола новкъосташца гӀулакх дий, из да из Пайхамаро вайна хьийхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаро дукха дийцад из. Тхьовра хинна болаш болча нахах цхьа саг вувц Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن رجلا زار أخا له في قرية أخرى فأرصد الله له على مدرجته ملكا». Цхьа саг вар, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший бусалба воша вий, ший новкъост волча метте хьоашалгӀа водаш вар из, йоах, гаьнарча новкъа араваьннав из. Из араваьннача метте лакха волча Дала цун кӀийле е аьнна, цунга хьежаш малейк оттадаьдар, йоах. Цу новкъа из араваьнна дӀаводаш. Из саг воагӀаш латташ, из малейк долча метте дӀатӀа ма кхаьчингехьа, цу малейко аьлар, йоах, цунга: «أين تريد؟ Мича водаш ва хьо? Фу долаш вода хьо?» «قال: أريد أخا في هذه القرية». Укх шахьаре чу водаш ва со, укх юрта чу водаш ва со. Сай цхьа бусалба воша волча водаш ва со, новкъост волча водаш ва со. Из ма аьллингехьа, малейко хоатт цунга: «هل لك عليه من نعمة تربها؟» Цунгара цхьа хӀама эшаш водаш вий хьо? Цхьа гӀулакх эшаш водаш вий хьо, цунгара хьадала цхьа хӀама долаш, цхьа дика дезаш, хьайна дунен пайдах пайда безаш? قال لا. Дац, аьлар цо, йоах. Бакъда цхьа хӀама да, аьлар цо, йоах. غير أني أحببته في الله عز وجل. Бакъда Даьла духьа сона дукха везаш новкъост ва из, Даьла духьа сона дукха везаш воша ва из. Из мара кхы бахьан дац, из бӀаргавайна водаш ва со, цох бӀаргтоха водаш ва со. قال فإني رسول الله إليك. Со Дала хьо волча дайта малейк да-кх со, йоах цо. Дала хьо волча вайта элча ва со, йоах, цхьа хоам бахьаш, хьога дӀаала, йоах, Дала. МалагӀа? بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. АллахӀа духьа саг дукха везарг бакъ да. АллахӀа духьа саг дукха везаш, Ӏа арабаьккха никъ бахьан долаш, из хьона дукха везар бахьан долаш, АллахӀа дукха веза ва хьо тахан, аьнна, из хоам бахьаш малейк дахийтар цунга, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из да Даьла духьа вӀаший зераташ дар бусалба нах. ХӀара яккха Ӏа телефон тохар цох да, бувзаме хьо валар дий. Масала, из гаьна ваьнна вале, хийра ваьнна вале, е, масала, цхьан наькъа из вале. ХӀана аьлча, Ӏа вошал гучадоаккхаш хӀама да из, новкъостал гучадоаккхаш хӀама да из, бусалба дино лийрхӀа хӀама да из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах цхьан дийнахьа ший асхьабашка: «Ялсмале дӀачугӀоргболаш бола нах бувц аз шуга», йоах. Ялсмале дӀачугӀоргболаш, цхьаккха шеко йоацаш, ялсмале чу хьо шох соцаргволаш вола саг вувц аз шуга, йоах. «Я РасулаллахӀ, бувц тхога. Малаш ба уж?» «النبي في الجنة». Пайхамаро йоах. Шун пайхамар вий, ну, пайхамар мел волаш вола пайхамар, из ялсмале чу соцаргволаш ва шоана. «والصديق في الجنة», Сиддикъ, да, Абу Бакр Сиддикъ мел волаш вола. Из ялсмале чу хургва шоана. «والشهيد في الجنة», гӀазота кхелха волаш вола шахӀид, ялсмале чу соцаргволаш ва шоана. «والمولود في الجنة», 15 дар валанза волаш венна волаш вола дезалхо вий, е Ӏовежа венна вале, Ӏоваьчул тӀехьагӀа венна зӀамига бер дий, из ялсмале даха дезаш ва шоана. «والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله في الجنة». Цхьаькха цхьа бусалба воша, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхыча юрта ваха, ший юртара ваьнна, кхыча юрта ваха, ший новкъост, ший бусалба воша волча зерат де духьал Даьла духьа мара доацаш, из Даьла духьа гӀоргва-кх со ер волча зерат де аьнна, араваьнна ваха волаш вола саг ялсмале ва шоана, йоах. ХӀанз вай хьоахабаь болаш болча нахаца цхьана. Даьла духьа цо из леладеш дале. Иззал чӀоагӀа да бусалба нах шоайла зераташ деш хилар. Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам яхаш воккха имам ва. ДӀахьажал, цар леладаь долаш дола вошал а, цар леладаь долаш дола доттагӀал а бусалба динца мишта хиннад белгалдоал-кх вайна хӀанз вай бувцаш болаш бола ер къонахий. Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам, имам Ахьмад ибн Хьанбал, кхыбараш боккхий имамаш ба уж укх уммата. Укх уммата седкъий да уж. ТӀаккха бусалба сага чӀоагӀа терко е хӀама да, уйла ӀотӀайийта хӀама да-кх, цар мишта леладаьд новкъосташ, шоайла новкъостал, вошал цар мишта леладаьд, гучадаккха хӀама да из. ХӀана аьлча деррига бусалба дин дизза дин да ер, лакха волча Дала вайга шийна деш долаш дола Ӏибадат мишта де деза хьахьехаш мо, бусалба нах шоайла леладе дезаш долаш дола гӀулакхаш, шийна деш долаш дола гӀулакх мишта да белгалдоаккхаш мо, бусалба нах шоайла леладе дезаш дола гӀулакх белгалдаьккхад укх бусалба динагахь. Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам. Цо йоах: «زرت أحمد بن حنبل يوما في بيته». Ши новкъост ва уж, Ахьмад ибн Хьанбали, Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам. Укх уммата эггара боккхагӀа болча Ӏалимнахах ши Ӏалим саг ва. Имам ШафиӀийчун нийса оттавеш хиннав имам Ахьмада Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам. Иззал доккха дарж долаш Ӏалим саг хиннав из. Но Ӏалим нах хиларал совгӀа, бусалба вежарий хиларал совгӀа, новкъостий ба уж шоайла. Со дӀачуваьлар, йоах, цун фусаме, Абу Ӏубайд аль-Къасим ибн Салам. «فأجلسني في صدر داره», хьал ма ваьккхац, лерхӀаме йолча метте. Ший цӀагӀа Ӏохоавар со, йоах. «وجلس دوني». Из эгӀаваьлар, йоах, со лерхӀаме йолча метте Ӏохоаваь. «فقلت: يا أبا عبد الله، أليس يقال: صاحب البيت أحق بصدر بيته», аьле. Ай, алалуш деций вай наькъа гӀулакхагахьа, бусалба динагахьа деций, цӀагӀара фусам-да вий, из хьакъ долаш ва ший метте ма вала аьнна, шоай Ӏадат да цо дувцар. Е ший фусаме керте ха хьакъ долаш веций из. Масала, фусам-даь бокъо я, масала, ламаз дайта ший цӀагӀа. Из хьакъ долаш ва ламаза хьалхавала ший цӀагӀа. Цо кхычунга оале, Ӏа дайта ламаз аьнна, тӀаккха кхывар воал хьалха. Ну, цун привилеги я из. ТӀаккха иштта деций бусалба динагахьа аьнна, хаьттад цо цунга. «فقال: نعم», да из, аьлар, йоах. «يقعد ويقعد من يريد». Ше Ӏохов из ший цӀагӀа, ший да волаш долча цӀагӀа, ший фусаме. Ший безам бар, ший безам болча Ӏохоаву цо, аьнна, аьлар, йоах имам Ахьмада. «قال: فقلت في نفسي: خذ إليك يا أبا عبيد فائدة». ТӀаккха сай дагахьа аьлар аз, йоах Абу Ӏубайда, хьал цхьа пайда ба хьона. Хьал цхьа пайда ба хьона, хьайна из пайда хьалацалахь. Из Ӏомабелахь, из пайда, аьнна. Вайна цунга гуш баьккха лерхӀам хьалхарбар. ثم قلت له: يا أبا عبد الله، لو كنت آتيك على نحو ما تستحق لأتيتك كل يوم. Даьллахь, хьо воацаш, дӀа ца воагӀа дукха йолаш вола саго бехказло лохий сага. Из мо къамаьл да-кх Абу Ӏубайда цунга дар. Хьо зерате венав со, хьо волча ваха хьакъ долча беса со веча-м, хӀара денна хьо волча аха везар са, аьлар цо, йоах. ХӀара денна. Иштта къонах ва хьо, аьнна. Из ма аьннадий хьона, хьал имам Ахьмада цунна жоп мишта лу. Цо хьааьнначул хозагӀа жоп луш ва имам Ахьмад цунга. ХӀана? Ший новкъоста товр де воалл ший дешаца. Ший новкъосто шийца лерхӀамца из къамаьл хьадерг ха а ховш, шийна товр де, ше гӀадвига дерг ха а ховш, цул чӀоагӀагӀа дар дӀаоал имам Ахьмада цунга. يا أبا عبد الله, цо аьлча, хьал, Абу Ӏубайдага йоах цо, لا تقل, йоах цо, иштта къамаьл ма де, йоах имам Ахьмада. إن لي إخوانا لا ألقاهم إلا في كل سنة مرة، أنا أوثق بمودتهم ممن ألقى كل يوم, йоах цо. Хийла цхьабола вежарий ба-кх, йоах цо, цхьабола новкъостий ба-кх, йоах цо, шера цкъа мара сона бӀарга ца гуш. Шера цкъаза бӀаргагу сона уж, йоах цо, бакъда, йоах цо, хӀара денна сона бӀаргагучул чӀоагӀа дукха беза сона уж, йоах цо. Иштта жоп луш ва из цунна. Абу Ӏубайда йоах, хьал, йоах, аз укхунга дӀадеш дола къамаьл, укхо сога юха хьадеш долаш дола къамаьл. Юха аьлар аз, йоах, сай дагахьа, ер пайда хьалацалахь хьайна, аьнна. ХӀана аьлча уйла еш волча сага уйла е хӀама да из. Вошал дий, новкъосто новкъостаца беш болаш бола лерхӀам ба из, къамаьлаца беш бола тоам ба из цар, шоайла. ДӀахо. Из фу аьлар да аьлча, хьо сона наггахьа мара бӀарга ца вайча, хӀара денна хьо бӀарга ца вайча, хӀара денна хийла сона бӀаргагуш болаш бола новкъостий бий, царел хьамсарагӀа. Царел хьамара ва со, сона хьо, аьнна, иштта маӀан доал цун. Из пайда хьалаьцар аз сайна, йоах. ДӀахо дий хьона, со цун фусаме вагӀа-вагӀа, дӀаваха эттача, فلما أردت القيام قام معي. ХьалгӀатта со дӀавахача, соца хьалгӀаттар, йоах имам Ахьмад. فقلت: لا تفعل يا أبا عبد الله. Хьал ма гӀатта, со дӀагӀоргва, хьо тӀехьа ма вола сона, аьлар аз, йоах, хьал ма гӀатта, аьнна. ТӀаккха имам Ахьмада аьлар, йоах, ШаӀбис ваьннад хой хьона, аьлар, йоах, ШаӀби табиӀинех саг ва, воккха Ӏалим саг ва. من تمام زيارة الزائر أن تمشي معه إلى باب الدار وتأخذ بركابه. Хьо волча зерат де хьавена волаш вола бусалба саг вий, цунца Ӏа гучадоаккхаш долаш дола гӀулакхах да хьона. Ӏа цунца кхоачашдеш долаш дола гӀулакхах да хьона, хьо цунна уллув ваьнна наӀарга кхаччалца дӀавахаре, из говра дӀатӀаховча хана е инкала тӀаховча хана лийтача ког Ӏочубовла безий цунна, цунна Ӏа лийта хьалацаре. ДӀатӀаховш цунна Ӏа гӀо дар. Диза долаш долча, кхоачашагӀа долаш долча гӀулакхах да хьона, аьнна, ШаӀбечо аьнна, дӀахо дий хьона, сона уллув ваьнна хьа а вена имам Ахьмада, дӀанакъаваьккха со говра тӀаховча хана, инкала цо дӀатӀаховча хана, са лийтача ког Ӏочубовлаш со новкъостал даь, хьалтӀавоаккхаш со хьаллаьца, иштта хьалтӀаваьккхар со цо, йоах цига. КхоалагӀа, аьлар аз, йоах, ер кхоалагӀа пайда ба хьона, хьайна хьалацалахь ер пайда, аьнна, аьлар аз, йоах, сай дагахьа. Из да из, вошал яхар из да. Тахан машенаш я, масала. Давай, гудда вай яхаш, кога кхаччалца накъа ца воаккхаш саг, е наӀарга кхаччалца ваккхац хӀанз-м цхьаволчо. ДӀа дийна, коа наӀарга кхаччалца, е наӀарга дӀанакъаваьккхе, хӀама дац хьона, цун машен ниӀ хьайийлла мегаргья хьона, е дӀакъовлача метте, е дӀачукховча метте новкъостал де мегаргда хьона, воккха из вале. ЛерхӀам ба из, Ӏа беш болаш бола лерхӀам ба из. МоллагӀа цун лерхӀаме хетаргдолаш дола гӀулакх дий цун, Ӏа гучадаьккхача лерхӀам ба аьнна цун хоалургдолаш дола хӀама, из тоам бе, йоах, бусалба саго бусалба сага. Новкъостал гӀулакх иштта хиннад. Гой, ши новкъост ва уж, цар шоайла дӀа-хьа леладаь долаш дола гӀулакх из да. Нагахьа санна шоайла дий хьона къаьстача уж новкъостий, мишта хиннад цар гӀулакх? Хьал тхьовра дӀабаха болаш бола салафаш. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه: كنا إذا فقدنا الأخ أتيناه, йоах цо. Тхоай бусалба воша вайна дӀаваьлча, вайна дӀаваьлча, ер фу аьлча да, бӀаргагуш вац из, хийра ваьннав из, гаьна ваьннав из, мукъа воацаш дале, е моллагӀа цун гӀулакх дале, хӀанз цун телефонаш мича хиннай цу хана, хьо из волча метте хьалаха дӀа ца вахача, цун гӀулакх мишта да хоалургдолаш хиннадац. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах: из волча дӀадолхар тхо, йоах. Из бӀарга ца гуш ха яларе, мичав хьо, фуд хьо хьона, малад хьо хьона, фу эш хьо хьона. فإن كان مريضا كانت عيادة, йоах цо. Нагахьа санна из тха бусалба воша, нагахьа санна из новкъост цамогаш из вале, тхо дӀакхаьчача метте из цамогаш волча тхона коравича, тӀаккха дий хьона унахочунга хьажараш хулар тхо, йоах цо. Унахо волча ма кхаьчавий хьо? ТӀаккха Ӏиядат хулар цо, йоах Пайхамаро дийца долаш дола, صلى الله عليه وسلم, бусалба сага хьакъ да, бусалба саг цамогаш хилча цунна из вахар, цунна тӀавахар, цо цунна зерат дар, фу еш хьажа вахар. Унахочунга хьажар да из. Нагахьа санна, وإن كان مشغولا كان عونا, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Нагахьа санна мукъа воацаш цхьа болх беш воаллаш, из мукъа воацаш вале, тхо цига дӀакхаьчача метте цунна новкъостал дора оаха, йоах. ХӀа, ер мукъа хинна вац, аьнна, тӀаккха гӀо хулар цунна цо, йоах. وإن كان غير ذلك كانت زيارة. Е могаш воацаш кӀалвиса из веце, е мукъа воацаш белха воаллаш из веце, тӀаккха эггара кӀезигагӀа дале, зерат хьатӀа ма хулий цох, бусалба саго бусалба сага деш дола зерат хьатӀа ма хулий цох. Иштта дар тха гӀулакх, йоах цо, саг вайна дӀаваьлча, бӀарг ца гуш хилча, фу деш ва, мала деш ва хьожар тхо, йоах. Иштта дар тха гӀулакх, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Новкъосташца юкъера гӀулакх иштта хиннад даиман. Пайхамара асхьабаша леладаьр из да. Бусалба сага кхаъ боаккхаш хилар новкъостий хьакъах хьакъ да. Бусалба саго бусалба сага кхаъ баккхар. Из гӀадвугаш долаш дола хӀама хьона хьахезача, мухалла сихагӀа дийна, цунна кхаъ баккха хьо гӀертар, из гӀадвига гӀертар бусалба сага хьакъ да из. Новкъосташа новкъосташца леладе дезаш долаш дола хьакъ да из. Хьал Пайхамара асхьабаша из мишта леладаьд? Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, волча хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال يسمر عند أبي بكر الليلة. Пайхамара Ӏадат мишта хиннад, цхьайолча хана леладаь Ӏадат да из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа маьждигера чувахача, ший новкъостий, ший асхьабий фусаме, цхьан фусам чу чу а вахе, кӀезига дӀа бийсан деш дола къамаьл да из, иштта къамаьл деш багӀаш хулий нах шоайла. Иштта ха йоаккхаш хиннай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьайолча хана. Абу Бакр Сиддикъ волча ваьгӀав из, дика ха яхалца, бийсан ха яхалца ваьгӀав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха бусалба наха леладаь хӀама да-кх хьона из. Цхьан дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ волча ваьгӀа-ваьгӀа, хьавоагӀаш ва Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьаараваьнна воагӀаш, маьждига юхе гӀолла да из хьалдехьа воаллача хана, Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах, رضي الله عنه, маьждиге латтар, йоах, цхьа бусалба саг Къуръан дешаш, ламаза. Къуръан дешаш ваьгӀав из, лаьттав из. Пайхамар юхасоц маьждига юхе. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمع قراءته. Цо дешаш долаш дола Къуръанага ладувгӀаш юхасоца латтар, йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فلما كدنا أن نعرفه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делахь цу маьждиге латташ вола саг малав хьогӀ аьнна, из хоадала тхо гарга долча хана, йоах Ӏумара. ХӀа, дӀа вар малав хьогӀ аьнна, тхо бӀарахьежача, Пайхамар цунга ладувгӀаш латт, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро аьлар, йоах: من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما أنزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. Ибн Умми Ӏабд хиннав из Пайхамара асхьаб, из Къуръан дешаш лаьттар ламаза. Пайхамаро аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, ше Ӏодессача беса Къуръанага ладувгӀа безам болаш вола саг вий, е латташ волаш вола Ибн Умми Ӏабд, цо дешача беса дешалда из Къуръан, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ثم جلس الرجل, из къонах вий, из Ӏохайра, йоах, тӀаккха, يدعو, Даьлага дуӀа деш. ДуӀа деш вагӀар из, йоах, тхона хьа а хозаш. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له. Пайхамар ара ма латтий маьждиге, ну, цо деш дола дуӀа хьахоз цунна, из дуӀа деш вагӀилга хоалуш ва. Пайхамаро йоах: سل تعط. Хьадеха, хьайна ловр хьадехалахь АллахӀагара, Ӏа хьадийхар АллахӀа лургдолаш да хьона, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу маьждига чу вагӀаш вола цунна дӀахозаш дац Пайхамаро яхар. Хьадеха АллахӀагара, АллахӀа лургда хьона Ӏа дийхар, аьнна хьахезача, Ӏумара йоах: والله لأغدون إليه فلأبشرنه. АллахӀа дув бер аз, йоах, са сайца, сай дагахь. Кхоана Ӏуйран сеца Ӏуррехь, е сай бусалба воша волча гӀоргва со, сихонца дӀа а ваха из волча, кхаъ боаккхаргба аз Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏа дешаш долаш дола Къуръана иштта аьлар хьона, хьо дуӀа де Ӏохайнача хана, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта аьлар хьона, аьнна, дӀааргда-кх аз, аьнна, из уйла дагахь йолаш, чу ваха Ӏовижав Ӏумар, رضي الله عنه. Ӏуррехь ден, فغدوت إليه لأبشره. فوجدت أن أبا بكر قد سبقني إليه فبشره. ТӀаккха дийхьа, со из волча дӀакхаьчача метте, со хьалхаваьнна Абу Бакр Сиддикъ уже дӀавахав вар, йоах. Аз бахьаш болаш бола кхаъ аз дӀабийцача, цу къонахчо аьлар-кх сога, йоах, дийхьа, хьол хьалха хӀанз дӀавахав из Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه. Из кхаъ баьккха баьннаб сона уже, аьнна, аьлар цо, йоах. Гой хьона, Пайхамара асхьабаш уж шоай новкъосташца, уж гӀадбугаш бола кхаъ бий, из баккхаргахьа кхы меттел, цхьаъ шоллагӀчул хьалхавала гӀертав уж. Бахьан фуд из, сенна деш да из? Шийгара дийхьа цу бусалба сага тоам бе, Шийгара дена цунна товр хургдолаш дола хӀама хазийта. Шийгара дена цунна дика хетар де хьалхавала гӀерташ. Кхы баккхаргья-кх меттел шоайла хьалха лелхаш хиннаб уж. Абу Бакр Сиддикъ сол хьалха ваьннавар, йоах цо. ТӀаккха йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, цхьан хӀаман дена са Абу Бакр Сиддикъаца дикача хӀамага кхосса ма венна вац со, йоах цо. Яхь ма лаьца яц аз, йоах цо. Хьалхавала ма хьежа вац со, со хьалха волча массайолча метте, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Рузкъаца бусалба нах, новкъостий шоайла дена гӀо деш хилар. Из дийцад Пайхамаро дукха, صلى الله عليه وسلم. Абу Муса аль-АшӀари, رضي الله عنه, цхьан цох дувц хьал. АшӀари тайпа хиннад, АшӀари тайпа. Абу Муса аль-АшӀари яхаш вола Пайхамара асхьабий тайпа да из. Пайхамаро чӀоагӀа тамаш яь белгалдаьккха хиннад цхьа хӀама, цу тайпанча наха леладеш. Кхычарга доацар доацаш, но Пайхамаро тамаш яь хӀама да из. Пайхамаро тамаш ялла из хӀама хилча, чӀоагӀа хӀама хила ма дезий, доккха хӀама хила деза из. Фу дар цар леладаьр? إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد. Цу ашӀари тайпах болаш болча наха фу дора хьона аьлча, гӀазот арабаьнна къонахий дӀабахача, масала, дина дезал цӀагӀа бисаб, маӀа нах дӀабахаб, кхалнах цӀагӀа бисаб, даа хӀама кӀезига деннад нахага даа. Цхьан фусам чу кӀезигагӀа да даа хӀама, кхычахьа дукхагӀа да. Цхьаннахьа вӀалла дац, масала. Из хало хьатӀаэцача цар фу деш хиннад йоах? Шоашка мел долаш дола даа хӀама дий, массараш цхьана, ваьхийчо, къечо, массараш цхьана из даа хӀама хьагулдайя, цхьан барзкъа чу, масала, цхьа кисе хьаийце, цу чу Ӏочудуллаш хиннад цар. ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية. Цул тӀехьагӀа дена, из деррига хьавӀашагӀтеха долаш дола даа хӀама дий, цхьаннега дукхагӀа дале, вокхунга кӀезига дале, цхьаннега вӀалла деце, деррига из вӀашагӀтеха долаш дола даа хӀама цу кисе чу цхьатарра нийсса массанена дӀа-хьа декъар цар из, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, асхьабашта юкъе дӀаэтта, из хӀама гучадаьннад цунна, йоах, цар леладеш. Иштта хӀама леладеш ба уж, йоах, шоай вежарашца, иштта декъ цар, йоах, шоай хӀама. Массараш цхьатарра хургдолаш ба из. ДукхагӀа шийга дале, но декъача хана массанена цхьана декъ цар, йоах, цхьан кисе чу из хьагулде. فهم مني وأنا منهم. Из ашӀари наькъан сох ба шоана, со царех ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бахьан малагӀа да из Пайхамаро иштта белгалбахар да, шоай бусалба вежарашца цар кхоачадар, шоай цӀагӀара хӀама кхыметтел кхоачадар. Из да из бусалба вошал яхар, из да. СаӀид ибн ал-Ӏас вала везаш ва хьона. СаӀид ибн ал-Ӏас Ӏоажал метта уллаш ва хьона. Хьал цо фу йоах ший воӀага: لا يفقدن إخواني مني عندكم غير وجهي. Дезалга тахан вай мичад да йимо долаш дола къамаьл. Ер из дела, дӀачун къинтӀера ма вала, дӀачун ер дела, дӀадар дӀа ма хецала, ер хьалацала. Из ма дий вай деш долаш дола къамаьл же, вай дезалга. Дов деча, мулк-мовт хьа а дена, хьона юхе латтий дена, из къамаьл мара хилац вай. Акхардар малагӀа да хьажалахь. Ший воӀага йоах цо. СаӀид ибн ал-Ӏаса йоах: со волча метте, укх фусаме хьал со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, укх фусам чухьа са новкъостех, са вежарех саг хьачуваьннача минуте, со дийна волча хана царна мел хинна долаш дола хӀама хилийталахь, са юхь мел йоацар, аьлар цо, йоах. Со воацаш ма вий тахан, со дӀа ма веллавий, со хургвац укх чу. Ну, дӀахо мел долаш дола хӀама дий, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа са новкъосташта укх фусам чухьа хилийталахь, аьлар цо, йоах, ший вега. أجري عليهم ما كنت أجري. Аз царна дӀаихтар, аз царна кхо мел даь доацаш долаш дола хӀама кхо ма делаш царна, аьлар, йоах. وأصنع بهم ما كنت أصنع. Аз царна леладаьр дий хьона, дӀалеладелаш царна, аьлар, йоах. ولا تلجئوهم للطلب. Со волча хьа а баьккха, масала, со дийна волча хана цар согара дехаргдолаш дола хӀама дий, шоаш болча хьабаккха безаш ма оттабелаш, хилча ма оттабелаш уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Хилча ма оттабелаш. Царна фу еш хьежаш хилча, вӀалла хьа а баьккха, шугара дехалехьа а, уж деха дезаш ма оттабелаш уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Сай новкъостий иштта лорабелаш, цар хӀама лораделаш иштта. ХӀана аьлча, فإن الرجل, аьлар цо, йоах, ший вега. Хьал саг вий, аьлар, йоах, إذا طلب الحاجة اضطربت أركانه وارتعدت فرائصه وكل لسانه. ХӀана аьлча, хӀама деха дезаш саг эттачул тӀехьагӀа цунна юхь дийна, юхь дӀа цӀи елла езаш хул цунна. Е масала дийна, мотт бийна, тхьовса цунна Дала хала долаш хӀама деха дӀатӀавахача дийна, Дала хала хул сага, аьлар цо, йоах. Маьженаш тохалу цунна, дегӀачара пхаьнаш тохалу цунна, хала хул сага хьатӀавена хӀама хьадеха хала хул, шугара деха хала хургда цунна. Из бахьан долаш хьавена, са новкъостех саг, са вежарех саг хьа а вена, шоашкара деха везаш кхы меттел ма оттавелаш из, царна фу эш хьожаш хилалаш, аьнна, аьлар цо, йоах. ونزل الدم في وجهه. أكفوهم مؤنة الطلب بالعطية قبل المسألة. Царна эшаш долаш дола хӀама дий, цар хьадехалехь царна кхоачам беш хилалаш, царна кхоачам хиллал дӀалелаш, вӀалла цар хьадехалехь, аьнна, аьлар, йоах. Гой хьона, ший леча метте, вежача метте ший дезалга, ший венначул тӀехьагӀа хила, йоах цо, ший новкъосташца, ший дийна волча хана со хиннача беса хилалаш, кхы хӀама эшадалийталаш са новкъосташта, йоах цо, цу СаӀид ибн Ӏаса ший виӀига деш дола къамаьл да-кх ер. Мухьаммад ибн Ӏали яхаш хиннав салафех саг. Хьасан ибн Касира цунга кодам бу, кодам яхар фу аьлча да, латкъаш ва из цунна, жаловаться ду цо цунна. Цо жаловаться мишта даьд, цо аьннад: شكوت إلى محمد بن علي الحاجة وجفاء إخواني. Цхьа гӀулакх эшар сона хьогара, е гӀулакх де сона, аьннад цо. Хьасан ибн Касира йоах из. Мухьаммад ибн Ӏалига аьлар аз, йоах: Даьла дийна, иштта цхьа хӀама да сона эшаш. Иштта са новкъостий, са вежарий дийна, цхьа иштта гӀулакха иштта тӀера бац уж, гӀулакх дергдолаш бац уж. Хьогара дезар сона, аьнна, аз иштта латкъам шийга бича, قال: بئس الأخ أخ يرعاك غنيا, аьлар цо, йоах. Даьла, ма во новкъост, ма во воша ва-кх из, аьлар, йоах, хьо ваьхий волча хана, хьа аьттув болча хана, хьа таро йолча хана хьога хьожаш волаш. ويقطعك فقيرا, хьо нагахьа санна къе виса вале, хьох хадаш волаш из вале, ма новкъост ва-кх из, аьнна, аьлар цо, йоах. Ма воша ва-кх из, аьнна. Ма во саг ва-кх из, аьнна. ثم أمر غلامه فأخرج كيسا فيه 700 درهم. ТӀаккха дийна шийга хьожаш волаш вола, шийна Ӏунал деш волаш вола кӀаьнкага аьлар цо, йоах: вале дийна хьаба, бохча дий, тӀормиг хьаба, аьнна, 700 дирхӀам чудоагӀаш тӀормиг дӀабалар цунна, йоах. Цул тӀехьагӀа дийна, ер да хьона хьал, хьай кхоачашденначул тӀехьагӀа юхавоагӀаргва хьо, аьнна, иштта хьавайтар цо, йоах. Хьасан ибн Касира йоах. Иштта дийна гӀулакх лаьттар цо Мухьаммад ибн Ӏалийс, йоах. Из да цар леладаь долаш дола гӀулакх. Из бахьан долаш во новкъост яхар дино белгалваьккхав, во новкъост малув. Дика новкъост дино белгалваьккхав, дика новкъост малув. Вай къамаьл чакхдалалехьа, новкъосташта юкъе хила дезаш долаш дола гӀулакхех, адабех цхьа адаб хьоахадергда вай, вай массанена пайдане долаш, тахан вай хьашт долаш укх адабага. ДӀа а дийна, Абу Ӏабдуррахьман ас-Сулами яхаш ва, цхьа дийша Ӏалим саг. Тхьовра хиннача Ӏалимнахах ва из. Цо бӀарчча жай яздаьд цу хьакъехьа, «آداب الصحبة» яхаш. «آداب الصحبة» яхар фу аьлча да хой хьона? Новкъосташта юкъе хила дезаш дола гӀулакхаш дий, уж мишта хила деза белгалдоаккхаш бӀарчча жай да из. Хьалча цо фу йоах: «على كل جارحة من الجوارح آداب تختص به», йоах цо. ХӀара сага дегӀаца йолаш йола маьже йий, цу маьженца хоттаденна гӀулакх да-кх, йоах цо, хӀарадар ший-ший къаьст-къаьста белгал долаш, хьай новкъосташца Ӏа гучадаккха дезаш, йоах цо. Цу маьженцара гӀулакх. Хьай новкъосташца Ӏа гучадаккха дезаш дола бӀаргацара гӀулакх дувц аз хьога, йоах цо. «فآداب العين», бӀаргий адабех, бӀаргий гӀулакхех да хьона, йоах цо, «أن ينظر إلى إخوانه نظر مودة ومحبة يعرفها منك هو ومن حضر المجلس». Из хьа новкъост хьоца къамаьл деш вагӀаш вале, хьона духьал вагӀаш из вале, цун бӀарахьажар хила деза хьа, йоах, бокъонца из дукха везаш, цунца лерхӀам гучабоаккхаш, цунца къахетам гучабоаккхаш хила веза хьо, йоах, цунца шийна хоалуш хила деза из, йоах цо, хьа новкъоста, хьо цунна дӀабӀарахьажарца. Цу мажлисе нах вӀашагӀкхийтта багӀача метте багӀаш, хьона гонахьа багӀаш бола наха белгал хила деза из, йоах, хӀа, хьаллера бӀарг мишта хьож ший новкъоста, аьнна, из бӀарг кхы меттел лорабе безаш ва-кх хьо, йоах, хьай новкъоста бӀарахьежача хана. «ويكون نظره إلى محاسنه وإلى أحسن شيء يصدر منه». Хьо бӀарахьежа веза, йоах, цун дикашка бӀарахьежа веза хьо, йоах. Цу мажлисе цунга доаллаш дола гӀалаташ дий, хӀаьта гӀалат воаллаш сразу цун тӀехьатохам ца беш, е масала цун Ӏоттар ца еш, наоборот, хозагӀа долаш дола гӀулакхаш бӀарахьежа ваха везаш ва хьо, йоах, хьай новкъоста, хьо бӀарахьежача хана. «وألا يصرف عنه بصره في وقت إقباله عليه وكلامه معه». Хьона духьал Ӏохайна из къамаьл хьадеш ваха. Хьона хьатӀавийрза ваха из. Бокъо яц, йоах цо, новкъоста дӀаверза бокъо яц, из шийца къамаьл деш вагӀача хана, е шийна бӀарг хьатӀалокхаш из вагӀача хана, цун тӀера бӀарг дӀаберзабе бокъо яц цун, йоах цо. То есть, внимание е езаш ва хьо, цун бӀаргаца еш йола внимание мара яц хьона. ДӀахо кхы а да хьона вай дувца дезаш, йоах цо. Ер дий, йоах цо, бӀаргаца хоттаденна хӀама да хьона, йоах цо. Ер пайхамаро вайна белгалдаьккха хӀама да хьона, صلى الله عليه وسلم. Имам ан-Насаис дийцад من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه. Хьал цо фу йоах: «اتخذ خاتما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما فقال: شغلني هذا عنكم منذ اليوم». Цхьан дийнахьа пайхамаро гӀоз ийцабар йоах, صلى الله عليه وسلم. ПӀелгах гӀоз беллабар цо йоах. ТӀаккха Ӏохайна тхоца вагӀаш, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу гӀоза бӀарахьежаш хиннав из. Цхьа хоза гӀоз хиннаб из. Цох бӀарахьежаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ше ийца болаш бола гӀоз пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунна ӀотӀахьежа аьлар йоах. Даьллахьа, аьлар йоах, цхьа ди сов ха я-кх, укх гӀозо шох со отвлекать ву, аьнна, аьлар цо йоах. Укх гӀоза бӀарахьежаш дий, шун юхьа тӀара бӀарг дӀаберзабеш, укх тӀа ӀотӀахьежаш, шоаца е езаш йола терко, шоана бӀарахьежа везача метте, шоаца вагӀача метте, укхунна ӀотӀахьеж со. إليه نظرة وإليكم نظرة. Укх тӀа хьож со, тӀаккха шоана бӀарахьож со, укх тӀа хьож со, тӀаккха шоана бӀарахьож со. ثم ألقاه. Даьллахьа, сенна беза сона ер, аьнна, пӀелга тӀара Ӏобаьккха, лост баь дӀакхессар из йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лост баь дӀа. ХӀана аьлча, цу гӀоза ше ӀотӀахьожаш, ший тӀера йоаккхаш йола уйла, ший тӀера боаккхаш бола бӀарг бий ший новкъосташта, ший асхьабашта. Из дагабаьллаб пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Укх гӀозо шоана тӀера бӀарг боаккх са. Укх гӀозо отвлекать ву со шоаца вагӀача хана, аьнна, лост баь дена, пӀелга тӀара гӀоз мара бац хьона из. Тахан вайга телефонаш йиций? Телефон дена, телефонаш дагӀа вай, даггара къамаьл хьадешшехь. Вай телефонаш дагӀаш хул. Со а вах, шо а дагӀа, дерригаш вай оамал е из йиций? ЛерхӀам ба из вай лелабе безаш бола лерхӀам. Телефон дӀакхесса еза, нагахьа санна цо хьо отвлекать ву. Е беззвука Ӏооттаяь дӀайистаръяла еза. ЛерхӀам бе хьо воале хьай новкъосташца. Къамаьл хьадеш из вагӀе ма хьаьта йиш яц. Из гӀулакх дувгӀа дезаш яц, хӀана? Хьай новкъосташцара лерхӀам бе безаш ва хьо, царца лерхӀам лорабе безаш ва хьо, из да хьога пайхамаро яхар, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца кхессаб цо тӀера дена, из пӀелга тӀара дена Ӏобаьккха, шийна из дукха безаш а, шийна из хоза хеташ а. Пайхамаро тӀера хьабаьккха дӀакхессаб из, укх гӀозо шоана отвлекать ву со. Шоана бӀарахьеж со, укхунна бӀарахьеж со, аьнна, тӀера Ӏобаьккха дӀакхессаб из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта хила веза йоах цу Сулимечо, новкъост новкъостаца цо леладеш дола гӀулакхага иштта хила веза йоах. Цо къамаьл хьадеча хана, цун юхь долаш вагӀача хана, бӀарг тӀалокхаш хила веза из йоах, дӀай-хьай ца а хьежаш. ХӀана аьлча хоза гӀулакх да из цунца леладеш дола. ДӀахо, وآداب السمع, лерга дена адаб да йоах Ӏа лораде дезаш. أن يستمع إلى حديثه سماع مشتاه لما سمعه. Хьай новкъостас хьайга къамаьл хьадеча хана, бокъонца цунга ладувгӀа саготденна саг вий, из санна цхьа геттара чӀоагӀа дена, цхьа важный хӀама дувцача хана мишта вагӀаш хул саг, кӀира валлий, верг лерга хиле хьога ладувгӀаш ва-кх со, аьле, оал-кх вайх саго хийла. Бокъонца верг лерга хинна дена ладувгӀа дезаш ва хьо цунга, йоах цо. Бокъонца дена сутара волаш цунга ладувгӀа, иштта гӀулакх гучадаккха деза Ӏа цунга, йоах цо. متلذذ به, бокъонца цо хьадеш дола къамаьла чам эцаш хила веза хьо, йоах, бокъонца чам эцаш мо куц оттаде деза Ӏа, йоах. وإذا كلمته لا تصرف بصرك عنه. Айхьа цунга къамаьл дӀадеча хана бӀаргаш цунна дӀатӀалекъа деза Ӏа, йоах цо. ДӀай-хьай ца а хьежаш. ХӀана аьлча дена цхьа иштта дӀатӀахьежа ца вайшаш мо кеп хул цох тӀаккха. Къамаьл деча хана дена хьо цунна дӀабӀарахьежаш ца хилча. Из лораде деза, йоах цо. ولا تقطع حديثه بسبب من الأسباب. Бусалба дингахьа хьа бокъо яц, йоах цо, къамаьл хьаде из волавенна вале, цун къамаьл хоададе, цун къамаьл теда, цун къамаьл дохаде бокъо яц, къамаьл даь валлалца сабар де дезаш ва, цхьаккха бахьанца цун къамаьл хоада ма делахь, йоах цо. فإن اضطرك الوقت إلى شيء من ذلك استعذرته فيه. Масала, ха яц хьога цунга ладувгӀаш ваха, е цунца латта, Даьла, ваха веза са, аьнна, хьай бехказло хьайоалаяь мара дӀа ма гӀолахь, йоах цо, всё, давай, аьнна, ца водаш. Бокъонца хьай бехказло йоалаяь, хьалъе хӀама да са, хьашт да са, тӀехьа вӀашагӀкхетаргда вай, хӀанз чӀоагӀа сиха ва со, аьнна, бехказло хьайоалае, йоах цо. وأظهرت له عذرك. Мотт бувц цо. Меттаца долаш дола адаб да, йоах цо, хьай новкъосташца: أن تكلم إخوانك بما يحبون. Царна дукха дезаш дола хӀаманца царна къамаьл де дезаш ва хьо, йоах цо. Иштта дена, وفي وقت نشاطهم لسماع ما تكلمهم به. Уж хьинар болча хана, из фу аьлча да хой хьона, къамаьлга ладувгӀа а, багӀа а уж мукъа болча хана, кӀаьдбенна боацача хана, итта болча хана, масала, нах Ӏобувш ха яьнначул тӀехьагӀа хьо царца къамаьл дувцаш вагӀа, уж бӀаргаш ӀотӀаухаш багӀа, тхьовсаш багӀа. Том бац хьона, йоах, цу хана къамаьл де, том бац хьона, йоах цо. وتبذل لهم نصيحتك, хьай хоза хьехам бий, дог цӀена болаш бола хьехам дена, бала беза Ӏа царна, йоах цо. Иштта царна хьехар деш, дикадар хьалхадоаккхаш, вочух лорабеш уж. Иштта дена хила деза хьа, йоах цо. Царна дукха дезаш долаш дола къамаьл деш хила веза хьо, йоах цо. Царна хоза хетаргдолаш дола къамаьл дий, хоза хетаргдолаш дола къамаьл де деза яхар дац, льстить де деза яхар дац из. Подхалимничать де деза яхар дац из. Дукха дезаш, хозагӀа долаш беса, царна товргдолаш беса, царна том хургболаш беса ала их дӀаоалаш долаш дола хӀама, йоах цо. Кхыча беса ца оалаш. وآداب اليدين, кулгий дена адаб да хьона, йоах цо, أن يكونا مبسوطتين لإخوانه بالبر والمعونة. хьай кулгаш доаржаде деза Ӏа, йоах, камаьрша хила веза хьо, йоах, царна дика деш, е царна гӀо деш, хьай кулгашца. ولا تقبضهما عنهم وعن الإفضال عليهم. Хьай кулгаш дихке ма хила, йоах, цӀармат ма валла, йоах, хьай новкъосташца. Царна Ӏайха дӀалуш долаш дола хӀамангахьа, Ӏайха деш долаш дола, ومعونة فيما يستعينون به, цар хьайгара гӀо дехаш, дий хьона, дӀаводаш хила, хьай кхо ма ве, йоах, царна эшача хӀаман. Иштта хила веза, йоах цо. Бусалба саг ший новкъосташца иштта хила веза, йоах цо. Тахан вай укх тӀа кхоачам ба, тӀехьа тӀайоагӀача хана, иншааллахӀ, дувца дукха да ер, хӀаьта, дий хьона, вай ха чакхъяларца вай укх тӀа кхоачам ба. Лакха волча АллахӀа, Дала, пайхамаро яхача беса долаш дола вежарий, новкъостий хила иман лолда вайна. Лакха волча АллахӀа вайна доссадаь долаш дола ер хоза дин, ер цӀена дин, лакха волча Дала Ӏомаде а, вай дегӀагахьа ер дӀаоттаде а, вай гӀулакхашка ер оттаде а, лакха волча Дала иман, товфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.